National Highway 6 aizole champha in kar kawngpui laizau hnaa thawmeka Mizoram sorkar chuan ramneitute compensation dona atangin zazela sompanga ngot mai alokat ve topa High Court chuan thakhat chhunga pele turin ariatira Mizoram sorkar hian alapek hlei theilo wangin ramneitute chuan court huzom lo wangin contempt of court an thelut le dona heti lai hian Mizoram sorkar chuan dan en non an tumpha nia hriatane aizole champha in kar kawngpui laizau hnaa hi athok tu ber chu National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL ania March tha an reporta an tarlandanin an tho tur kilometer zale pakhat chei thatna tan cheng vai bel che sang ni zahni somsari pakwa point pasari pali senatur ania chorwalin zazela somli panga vel chu anzo felto ninantar langane he kongpui hi international corridor ania zo khothara tanga champha in kar kongpui double lane an siam to nena thunzom turniin a project atanga alandan chuan economy atana mantrang kai tur kongpui ania kongpuyom to sa an laizawa mun then khat khozole kolkul in karate khozole champha in karate chuan kongpui thar an sial don boka kongpuin apaltlang turam thahnem takchu zangna domna pein an laksakane compensation late hian nikum khan sarkar hne na tangin suman lodong to hloma ma se ansum don turang chu andong kim lem lo ti hriat chuane achan chu Mizoram sorkarin ramneitu then khat chu anjang na domna don tura hian ses zazela sompanga alokat saka ramneitute lungoi lo chu thlamasa khan Guwahati High Court Mizoram bencha anjual kota ne Mizoram sarkar hian the Mizoram Land Revenue Rules sangni som pathum atranchana hedan section somli pasari changli na chuan land acquisition nek sangkhazariat somkwa palin asoifia pas ngetlo itimai teang periodic patate land lease house pass stall pass shop pass le dangte chu thaile building ti chiatte ramhlutna kai noya compensation pe kani dona revenue department in aramhlut zong zazela sompanga chu akat sakturani tinia hedan tlochan hian ramneitute zangna domna sumdon zazela sompanga chu Mizoramin alolave ngau mayane Mizoram sarkar che dan hi anchin chuan nuwa ramneitute chu Guwahati High Court ta anjual kowa Champhai district B ka chuan ramneitu mi sompanga ten thubuai antheluta Mizoram sarkar hian land revenue rules hi aron manga mase kongpui sialna tan hian anram laksakna chu National Highway Act sangkhazakwa somnga paruk zo kania Mizoram land revenue rules hi ahman tlak love tinan king hethu boy hi High Court chuan ngai tua March ni som pasari khan Justice Nelson Sailo nena ramneitu ukil te chuan Champhai district ka National Highway sialna ta na ram Highway 6 kilometer za somthuma tanga za somli pasari point pali panga inkara anlak chu National Highway Act sangkhazakwa somnga paruk tlo chhana la kania hemizul zui hian Champhai district additional DC chuan ramneitute hnena hian kumsang ni somni pakhat October ni som pathum khan zangna domna pek tur chu buaipuin ramneitute hnena hian pekania Mizoram sarkar chuan compensation a hian ses zazela sompanga chu land revenue rules mangin alolave thung tian hrila ramneitu zinga hian ramneizau deute chuan zangna domna cheng nuai somnga tanga cheng nuai zate anla a nuai somnga a zazela sompanga chu cheng nuai sarile singa vel ani don tinania ramneitu pakhat kan biak po chuan
sorkar thil ti dan chu adem thu soin thivek se hanin ti hi chu kan chunga thlenga ta na kan du lo thilania navek se kati tak zetani anthil ti dan hi athin rim thla khop mai tinasoi korta anzual ko na hian kongpui kalna tura raman la khi central lek nuaya ani miawa wangin Mizoram sorkarin ses alokat ve theidan a omlo ti tarlanania zangna domna zazela sompanga la khi champhai districta chau anilowa khozol districta ramneitute somni pakuate saitwal districta ramneitute somni le pali te poin high court a hian anlo king to bokane khozol ramneitute ten ankhin trum hian kumsang ni somni pakhat november ni som pakhata anthu buai hi ngai tuania chuta chuan compensation atanga ses lokat theina dan revenue rules chu Mizoram sorkarin ram laksak chavin man theiani tin court chuan apuanga national highway le central lek danga Mizoram dan je chu arem chang lo nina soyani heng thu buai alorem to tang hian champhai districta zangna dom na sum temporary pass nei ramneitute ten anlo don toa Mizoram sorkarin zazela sompanga alolak to chu thakhat chunga pekir le turin court chuan ariatira champhai districta ringot hian chengnuai zahni chuang chu sorkarin akat nia riatania kongpui laizau hnaa thome khian aizol saitual khozole champhai district te apaltlanga chungzinga district pathumatangin high court ta hian thuboya luta court chuan Mizoram sarkar chu poisa alokat tote pekir le turin ariatir hlomani Mizoram sarkar hian zangna domna sum zazela som panga akat chu ada thadeu nge ni ke deposit te ala riawa alo ke deposit te poni mai theya chulam chu kan riat pui chi alo mase courtin thakhat chungin heng zangna domna sum alokat to te hi pekir le turin April thatir khan ariatira mase champhai districta ramneitute hi mase tun thlengin pekir kim anlani talo hemi chungchanga hian Mizoram sarkar chuan high court a hian pekir hun chu tharukata na potsei turin dilna thlen to ti thu donania hetila hian Mizoram sarkar king tu te chuan thakhat chunga pekir anilo wang hian court hu zom lo tin contempt of court chu high court a hian an submit ve boka anukil te zinga mi chuan tuna file kalmek nina soyene Mizoram sarkar hian central leka Mizoram dan man theilo na hian aizole champhai in kar kongpuya chau hian a in rol lawa Bairabi trusai rang new BG railway lines project atanga ramlaka Mizoram sarkar chuan kumsang ni somni April le June tha a zangna domna semchua zazela sompanga chu revenue rules bok hian alokat towa high court ta khinnin court chuan poisa akat hi pekir le turin thubuai hi alorem to bok ses zazela sompanga katawanga buaina a omtak wang tenge ni Mizoram sarkar chuan revenue rules hi siam thattumin malamek niin thudonania assembly nei le huna anron phar ta chat ani poin thilmak ani omlowe thudonna pakhat chuan Mizoram sarkarin high court thutluk na hi court sangzo ka khinlet achak lea mase zilna adona wangin abozui talo nina soya adikem te ro chu asangin kanfin fia theilo thung April ni som pakhat khan ramlak chungchanga sarkara amo phurtu champhai additional DC chuan temporary pass nei tu te hnena hian lekha apea says 15% anlo lak to chu high court in pelet le tura atiangin court kalnon tru lo le sum sen to lo nan high court hupek zom turin Mizoram sarkar chuan malamek tiatar langa he thu chu hi ramneitute roi ukil pakhate ro chuan
High Court ta hian kalpui ni lo se chuan riat chua ani lawanga ramneitute chantur chengvai bel chetel chu Mizoram sarkar hian tu riat lovin laksak dai don tinania tuna manchoya korta kalngai to lo ti hi aron hai chuak tu ukil te za lo na ani baka sorkarin thiam chan le atum dan kong pakhatani tinasoi kong laizau chungcha nga hian keifang venglai vc te chu mei thatir khan thria andiriap mai bok keifang atanga thudon danin vc te hian zangna domna don tumin pas anin pechopa vantlang rama zangna domna donan tuma ramneitu dik tak zoka donglo anomta ka wangin keifang vc te laka hian complain an theluta hei hini kumok to bar thla vela khanani VCN call to LED department in notification anti chua antarlandanin keifang land owners association te complaint helu chu adik ngeyem tifin fia turin field inspector tirania verification report le an complaint na te chu ombudsman ngai tuatan thonania ombudsman in uluktaka azir chian nuwa keifang venglai village council laka anlungoi lo na chu thudi kania an phu to ka rem ngei an phua dissolve ngei ni ro se tin thutluk na asiama keifang venglai vc chu thria an ni lo na chan tur soifia turan nei chuan tin in soifia tura riatirna so cause notice pe kania anin soifia na chu ngun taka zir chian ani nuwa Mizoram sarkar chuan keifang vc chu dingzel tlaka angai lawa Lusai Hills district ek mangin keifang venglai vc chu mei ni ni khan athriat tani saden muanga ti dan takin mizo hi chuan thut thi kan loma vcg nga anthu neina mangsuala hausak thu theina lo boi pui tok anoma Mizoram sarkarin chengvai bel chetel mu thu theina tur alo ve boka tifuh ta chiah lo zong ani hi keifang venglai vc hian by election an machon don ani